Selamat bertemu di channel YouTube Tabilung TV Sabahan. Pada hari ini kita berkongsi yaitu satu obat batuk yang ada kahak di dalam kerongkong yang susah mau pecah. Jadi ini dia obat dan kami panggil rusap. Nah, ini adalah salah satu obat dari keturunan nenek moyang lagi ya. Ini adalah jarang-jarang orang tahu, sebab biasalah kalau dulu-dulu kalau ada orang yang tahu pasal obat perobatan ini, pasti kalau ada orang minta pasti ada ganjaran, seperti duit ataupun berangan-berangan untuk dibagi pengaras. Tapi pada hari ini tidak payah kita berkongsi saja, sebab ini adalah obat yang paling mujarab, yang terbukti. Oke, mari kita tengok cara-cara dia mengambil dan memproses. Kita kurik saja, kurik begini, kurik isi dia. Oke, ini dia punya isi seperti bawang merah. Ini panjang sedikit, tapi ini bukan bawang merah. Ini sejenis tumbuhan yang kami panggil sembeliadon. Oke, ini sangat baik untuk perobatan batuk yang sudah lama, yang pergi klinik, pergi hospital pun susah mau sembuh. Kita guna ini, sebab ini adalah obat dari nenek moyang lagi yang terbukti memang berkesan dan memang mujarab. Oke, cara-cara dia begini. Kita sudah cabut dari sini, kita timbun balik sebab kita kasih dia berisi balik. Ini kita kasih buanglah ini daun dia, sebab ini daun dia berguna juga tapi dengan guna lain. Ini dia punya isi, ini daun dia kita simpan sana. Ini terpaksa kita kasih kupas, tapi masih cuci dulu lah. Jadi kita akan proses macam mana cara dia untuk memproses dan kita akan minum. Oke, ini daun dia, kanal pasti. Tumbuhan seperti ini mungkin selalu juga kita jumpa di mana-mana, tapi kita tidak tahu apa guna dia. Tapi ini hari kita berkongsi apa guna dia betul-betul. Ini daun dia, ini dan ini isi dia. Oke, mari kita proses. Oke, ini isi sembeliadon tadi yang kita kurik dari pasut tayar sana, dan sekarang kita akan proses dia sehingga boleh diminum. Begini cara dia. Ini dia galasa, kita iris begini macam iris bawang ya. Begini. Kalau ada yang jatuh-jatuh, sekiranya tidak kotor, kita boleh pungut. Oke, begini kejadiannya. Ini adalah air panas, air panas yang baru mendidih. Kita tuang. Kita tuang. Dan kita tengok dia punya air sudah berubah menjadi merah. Dan ini kita boleh kasih biar selama 5 menit. Pas itu baru kita minum. Oke.
ini adalah daun dia, mesti kita kenal pasti ya, jangan salah ambil. Ini adalah daun herba yang bernama Somboliadon. Herba ini sudah dikenal pasti beratus-ratus tahun dari nenek moyang lagi, yang sebelum ada hospital lagi. Jadi ini kita tidak boleh tinggalkan, sebab ada juga batuk-batuk yang susah mau baik walaupun pergi hospital, pergi klinik. Tapi dengan cara ini kita akan coba, kalau kita ngam pasti 2 atau 3 kali saja kita minum pasti akan sembuh. Oke, ini lebih kurang ada sudah 2 menit, kita akan coba minum. Ini jangan makan, makan pun boleh, tapi yang sebaiknya jangan makanlah. Tidak juga ada apa-apa ya kalau kita makan, tapi yang sebaiknya kita minum sih dia punya air, sebab kalau kita makan ini, apalagi yang kita kasih masak lagi, terpaksa minum air. Dan ini kita kasih biar sampai 3 kali kita tuang air panas setiap pagi, tengah hari, dan petang. Selesai. Oke. Memang mantap. Jadi kepada yang sangat-sangat meminati herba-herba tradisional, jangan lupa subscribe, sebab ini adalah obat batuk yang ada kahak di kerongkong yang susah mau pecah. Pasti akan pecah sekiranya kita minum ini. Isi dia, apalagi kalau masih panas-panas, sama gini. Oke, mantap.